Koj lub ko ntshe tsis tau noj a kaus. Koj lub tuag. Koj tsis tuag laus. Los tag kis no, nej tseem ntshaw tau peb lub tuaj lub dub ko ntaus tes zoo thiab os. Ntxhais ntaus teb chaws ncuav nplaum lawm thiab los. Thov ntau ntau mas. Txiv Vam, txiv Pov ne mas cov mas twb cog tev qes, phav tooj a. Lub kws pob taub ko mas yog kom tau ntse tiag mas, thiab tso tiag mas, yuav xem ntev xwb los. Mas ntau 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 lom zem mas ntau ib hnub. Ib yam npliaj ntau ntau tau uas tsis pub noj su cas, ntau tias qav pub noj su. Ntau tej lub me me quav mas. Laj khaws no. Txiv Pov xav tej lub loj loj mas tej lub mas poob xwb os. Npeeg npeeg. Tav nqa tuaj tias mas loo nkaus mas tsis hais los. Cov qe qe teem tias mas no ntsov vwg nrad mas. Ces tshaj ua txawb tau nrov mas tias. Thaum twb tsis muaj zoo tiaj no ntau na thaum. Yog yog, lub tsheb ko niag tag cov niag zaug thwm lwm no npe no. Tuaj nram no tuaj laub nram lub qhov kws nram, tag zaj zaug ko nws haj tau, nws tau thaj nchuav os. Nplaum os. Nws tau dab ntseg lub ko tag zaj zaug thiab av nplaum laub tsis tau. Kuv yog ob tug ko hab tuaj nqa peb tuaj tus nws yeej thauj rov qab mus. Tus nkeeg. Qhov no koj tu loj thiab yom. Qhov ko thiab yog tu ces tu loj thiab los tsis kav mus las. Tus qhov vaub pem no las. Cas thiab cov av txhub lauj. Tsheb loj tau luag mus. Tsis paub tias leej twg twb muab yawm tag ntawm no. Qhov ko mas tias qhov ko yog tsheb tsis paub tsheb mus ces lam ko tsheb vau kog no qhov ko av no tsis khov. Tsheb loj thiab. Ces av txhub mas dej no mas tu vau pem hauv lawm. Tshwj xeeb. Lawv yawm no ko. Lawv tseem yuav mas ho mus yawm hos. Yawm kuv nyob ntawm yus xav ntag. Lawv tseem yuav mas zoo dua mas ho yawm los tej. Lawv tau tag, yawm lawv cov tej lawv ua tag, lawv xaiv ua kev no lawv ua tag, qhov ub qhov no yuav mus xawb mas lam xawb. Txog tag kis no, mo no koj los tid los. Los tsheb muab thauj mus pem twb txog mus av. Tag zog zog tag. Ntej ko lawv tso nqe ntawm qab choj no, twb txog qab choj mas tsa lawm mas ntse no, twb txog pem lub nyam mas xaiv kas fes pem ko lawm. Xyoo li tsis paub los mas. Xub kaib cuam no na. Koj npam tom no mas lawv yuav paub. Nws coj npe ua li. Mus ntev os, tsheb plab puas yog? Tsis coj mus ntev. Tsis muaj neeg ncaws npoov li Vaj no. Tsis ncaws. Ib tsis nyam ncaws ib lwm tej. Tsis kob li os.